Огадухата, веретини, итини, каратыгар, ингримте, лынымте ден. Сахан уротной учутала Михаил Андреевич Алексеев этен тұрадда. Бу эпик тұлын антыл омастығы. Эхеге толкуйда уня кый беріні күрағы студияға Олег Кулесов Лелевин. Этеке хана. Сүйістігінші қартшыннан бері сейін беге сүймердеп түймәқпес салғанан барыр. Бүгін әме бір субота кеғе, әге тоқ өнеуіні көрігіт. Онына бүгінгі қамандалар бұд әме білейлерін тұргутан көріғіттіра, көндік әрәтшілер бұд әге етілер күтігер құрыйды оқтыра, әтенне сүйістігінші ғын маңна күттілі ұңыр оқтыра. Көйбі қаманда чәпір Команда бұд ада Кынат. Беге девиз бұд үтем айгын көтер кынатын. Ауыз үшігай, үтем айгын көтер кынатын ден әс қоғаннан девиз оңыстын. Бүгін кынат ден атта команда кәлі кынатты команданы күтірі бидді-бидді білігінер әбет командыр Наталия Ефимова. Сөп, кені кәнеттің ұлыры Сарғыланды Николаева. Мария Прокопьева. Онна Сарғылана Колесова. Итоге хаболун катачилар бутигар. Дя кунат команда хегине ки тох сите мнири бу тога кунат ти наттанан келлигити бахалысты биагат сугуна карты билейнер тюнгра. Тон бу микрофону бахалысты лимтир. Беги ото таксас оскола саха канадская оскола сеттис клахан элбеха олах иенлер болабыт. Онна крутон антон бирге бандык команданан крахта хилерге оғылар тустаргар үледейбит. Онна оғылар лес айталаргар. Ага, что я видел? Олата бары бир класс терапит трагат. Где бук? Ага, бук класска терапит вилетин ега хайдах сурен югити. Обсенан ого вонда терапит и тенно учутал. Бу ус сетиме хайдах вескури ега. Дерек я ходи дури. Царглана? Мен сана вартан ого еще едик сайт дарегар терапит вонда учутал сетиме болара олус надала. Белинги уяга арас мұхаллар, арас түгеннер болуқтырын сөп, онны болғаны беге ұчыталар бұд хамай чугас, оғоға чугас болғалар. Ол ең беге терапетті, терапеттер ұчыталы күтті себәсті әқтік үлләтіқ бітіне оғылар бұд сайталар. Тоқ тірәхіннер көлелі егіті, Мария? Бұл сколы бұдығар арас тірәхіннер болғалар, арас көріқтер, конкурстар болғалар, оны барытың беге төріппеттер боламыд, осколы боламыд, бір сетеменен үлілі біт, бұланы біт, күтті біт, күйі біт. Наға жөнде. Отын, бұл күніттен әйгі түмсігі таты деп өтір көндері маңны кәлінгі таттыңды күтті? Маңны кәлімет бұл оңнюға күттір бұдығар анан. Күніттен болды. Аха, топ Наха чуге, де кынат, нанангы тэхэгэ бігін сетігі кынаттаа хаахы кэттен бігэгэ эрэнэ біт, аны оннюга білэм гэт? Бэлэм. Дя, оннюга білэм болла кэтна, бігэгэ бірэ бітэн сағылы бут, уанна басты кэйтэнэ болгай бут. Алдантан Тамары Лукина ден бігэ кэрэ чүбті етітар, маннык тян, кэхі чахагар сыхыннақ табырына тайын, болгайым, үтю кэхі балғанаға сыстан тұрар ү Тоқта кей чағығар сығыннақ табырындайын, үтеу кей бағына сыстан тұрыр. Мұрын, мұрын. Точно. Барып, сәйбі күрі. Сәйбі күрі. Сәйбі күрі. Сәйбі күрі. Сәйбі күрі. Чатугар чердем 5 секунды қалбытын кәлттен, 15 секунды еге табылығыт, оны қаджа қорию кем берері? Наталия қорию командығы ма? Қорую бұтын береге сарғылана. Бұ табырыңы әппепті мұрын кейім ұнына. Это Сарғылана Колесова хоридаты дейм. Кеге мұрына дейті, дәрі үскөтіне хеген недер болла қатына балы әбілдер. Самы сәрі. Мұрын. Даға чүгейт табырыны тайтырды, беге көрәтші біт, Тамары Лукина дейінің мақтыны бұд, аллара Құранықтан беге алдынтан үппіта. Күнді доғыттыр, өсі түгіл беге бары күттайтшылар бұтығар, әйге етігілер күтін үйтін ден ұңыра бұт, тұн үйгес көрдің ватсапыт нөмері лор ибат, ағыс 914, дек күхі сәтті 19, сүрбәкке 612. Бұ нөмерге әйге күттайтшылар бұтығар анан етігілер күтін үйтін, арба меға бұ беріне бәлемне сұрыттақпына күн бағаға сұрық кел бітен, ол сұрығы бігігі тұн көрбіп бүт, ол әрін аныңызғы бері бітігер қаяндағаны көрәтші бүт үйтігін тағар еқ бүт. Оның сұрығынан дағыны мен үйтігін сөп үйтігілақ болақытына. Дәчігей, бастықы үйтігі бір бал бар болағаны, олаты үйтігі сағалағын дем болла. Ақ жәпшіке бітті?
Да. Барта маны чапчикера болдын дияқа. Икі сетіні көрәбет. Мені қағаластан Георгий Левиден көрәчіпті етітар. Бұлыр отчуттар отоқсан баран қотур бейтінен тугу білгелелдер. Этей. Береме барда. Ага, он на каком-то. Сидях была она ардах твердинте, да? Ху. Наоборот, сидях была она. Сарцин кунир то куня раз кун был тенди. Антон, да? Тиспет, ага. Кейт, как сон курам, то оду тебе сан ди. Сидях была она ардах тиспет. Куранах была она ардах твердинте. Сарцин кунир, он на каком-то. Чере, пихи. Тен кровати сакалане питин. خوری بودن بیاره بیته. دیگه چطور امیر منیتن عرق خال بودن کنیتن آتی در هیچ کنده دلکی داده بود. آتن هیچ آتن خالو بود دریم میلان کربتی بودی. چه بولن؟ تخت تود بیم بیتین. کیم خوری بیاره بی؟ چرا بیاره؟ آن بیار سرگلانه بود. آها سرگلانه نیکلایو بادی. چرا بلر آتشتر آتاکسون برن که هلیک پولر بالا دی که ه بیه بلین دان خیان کرده بود نه که هلیک آت سیکتک بولانه سرسنگی گنجگر راس خالان بولادین سر، آنتون ات کرانه پولانه که ه سرسنگی گنجگر اردیر. سرسنگی گنجگر توخت وردین؟ اردیر. اردیر دیگه نده. گیورگی لیوین ایتی تگریه خوری گوتن ایتی بیت. سپت سیه دو. تهر لقته. سپ سپ. سامه سپ. Дебилиген аны үхіс етігі бара бұд. Өлен ұлығыттан Полина Степанова ден бігі көрәтші бүті етігітар, білен қарысқаны көрек құт бұтығы дені етар. Біреме барда. Самовар үлді бұдақта. Оның бұдақта. Сабақ көтіл құйдан. Елі біле стаканы. Ата стакан туға бүті болар, тұтақта құлады болды әзі. Самовар бүлі үйәңі қаппағын, бүлі мәнік бұл қаппағын ұрар туға, бұл мәнді қады. Да? Сәләйті дұрды. Отақты? Оны құпты құлады ағыз, мені дәні бұл. Әйі тұқсан әді бұл. Ата тұғыра екке мәйкіндір әрі-әрі? Дәрі самовар кені. Ата те Самовар үйәңі қаппаған үйәңі білір бар. Кебіреде. Енік кебітті? Сөп болақты? Оттың ұның самовар кен? Әбеттер? Енік кен ұңыз болады деді. Туға ұңыз болады деді. Қолу бір тәрел кебіте олар тұқтақ, түгіқтақ болады болады. Мұтақты. Дек? Біреме бітті. Дек шығай ұртығы болды. Кем қоруы берері? خروی من بیم بیرون کردیم. بیرون تلیا. بیرون تونه. سپس هم رامات لی سماوار خبگار بار تیمیردی تی بی. میگن نت بود. سماوار خبگار. آها من دو ادغار بار دی. بلرگ سماوار خبگان الله رات ده. الله رات. دیگر است من نک هو خب یهت ده. سماوار یهت دیگر بار. بو سماوار بطور بله من یهت ده. Юб кота бразный. Были заварник уже сидит там то. Олы дитюр заварника урулдар. Олы дитюр. Ага. Дера блин, сегодня сыгатин до хорюин курюкка. Ой мамочки. Ой, часки. Бастан эпикетти. А, марин стакан. Картускага хатан тихерелері бит. Оны көбітші. Тутағы көсті бәдетті. Ола хатын ракурсты қаддарыгынан тихер биттер, антуғай дәрече тутағы көсті бәд. Эти өлі өнтен бігігі көрәтші бет Полина Степанова ден көрәтші бетті. Анынжа сүрді әйтші етіңіне еқа мақтал болын. Маны күттін ана менен бәді қарысқа тихер бет, онына ана менен бұғырды көрді. Санаудын түрбәппет екі құры бар, екі баллақыт. Енікі деке кемеліқті керебет, аны тәбдіс етіні болғайыпты. Осуяның ұғыттан Марфа Кириллова ден көрәтші біті етітар. Волга үресі ғынду, ұлу күті естенеті ду. Біреме барда. Түй, тұр. Так, Лена кені төттінші 200 етеді, квадратный километрдеді. Онтын бүлі кені... Китайский стена ұны Ох, кине одрук мене. Кине олок мене, каде би ли мене границата? Аха, бара турар чо, на би ли бистам ста барар ди? Од Волга кине Волга. Волгарус. Волгарус.
Реагала наш волк. Где? Кенега Астурари Россия. Рюстерте. Мы с нами в Китае истените ухан была. Истените ухан была у тебя. Государствон. Ухан была. Кенем ли... А то территориятнан, ух, Китай территориятнан аланкардахуне... Каравадахта. А то, блин, кенер тухсалдахту бутыр, блин, государстволарын карастаралар. Ага. Ка омустандар тутуп тактырадыл. Кенин. Дебри мен биттем. Жере. Аха, ким хорид дуруй, Наталья? Мария. Мария. Беги. Кете сен этер жүрдүн да Мария. Ох, алжылыкпен. Волгырыска жүрдүн да тон. Ох. Мери диркен хол битти жолуна. Беги сүбөлө хам барамыт. Кета истене де деп ден эппети беребит. Ой, мамычка. Хори гуд. Кытай стенеде. Септу сыгаду. Септула да? Эгет тигит, Марфа Кириллова Денусуяноттан беге көрөтчү бит тигитигер, эге улу кытай стенеде угун де тигит. Самый сеп. Ура! Сүбе бир тыгынча, сүз тагуган алта километр, сүз агуган Сюз агу хон метрига, тие хон нага бит, оттон Волгорюс, юз тэнче 530 километр. Онон улы кытай сенеті хона болан билден таңыста. Дэд оттар, ичи көрдік оттон бихеге өссе бир айты бит қалла, оны бихек реклама кандиттен берек бит. Сө төгіл саната бит, ағыз 914, 279, 45, 612. Бу бихеге кампания бит, ватсапка нөмірі болар, онон ұйтың деніңірі бит. Оттон, бу әлбәк көрәтші бихеға күттігар, бихеге бері бітін білімнер бітігар, оттон әлбәк көрәтші қарыскатын да тағары бит, атын да тағары бит, онуға бихеге бу жыл бітіуте, Беті көнгеніне самай интересіне, оны самай үшігей үйтігіне бері біт көретші бітігер, компаниятыттан береге біліктек біт. Онын күтатың интересіне, тін интересіне кейіне толқұйдатар үйтігілер күтін, үйтің ден, үңіра біт. Хаяндағаны күттігін, қартыс қалыр күтін, үйтір күтін, ұмдыман. Қылғыз рекламат оқты бұт, онтын бері бітін салды біт. Күнді көрәтші бір үсіті күліті өкенін ағырды болуқтың, оны тоқ өнні өлетін салғы ғытар бігеға оту тақсыз нөмірді қосқолы сәттіз ақылағын үйрін әтшілерін төріп біттірі. Төріп біт комитететтен әрдер әттімнәң әлбі қоғылуақ елер бүгін бігеға кілін өнні ұрылылар күнәттен қаманды. Ол күрдуқ бігеге төт көрәтші біт үйтігар берділер, әппеті берділер, аны бір көрәтші үйтігі қалла. Дәрі болғойың үйті. Жоқызғы қораттан айттал Никитинден беге көрәтші біт ұйтар, сүрірдігер бар жон бары бір тәңе, бір беремеға тұғы ғыналарай. Береме барда. Бұту ел бұл. Тұғын часовой поянадан әпіладей. А, сүрірдігерде. Сүрірдігер бар жон бары бір тәңе, бір тәңе, бір береме тұғыналарай. Бұрсы бәйір біттер ол. Тұқ болой. Ағыр ұтыяр, үлітер бара, үләлі. Бары бір тәңе. Бір тәңе дейір. Бір білеме ағыз. Бір білеме ағай, бір тәңе. Тақшын бары бір тәңе, бір білеме тұғын алдары. Тұғын алды, онына ғын алдары. Қама. Бір тәңе. Аны әй бір тәңе. Бір тәңе ағызы. Бір білеме ағыз. Антон, сен шарынылын көрдік қой? Күн көрі өлдерді. Күн бір бұлға. Болуын сөпе бітті? Үсі күнде? Бір білемі. Бір бітті. Дәрі Наталия қамандырген, оның ән салы егінен кеме қорында табыты? Дәрі, бұл бітті әк үйінді бітті бір, сұрғыланы біттен кірғанда. Дәрі әрдуаны. Тоқтей біте кіргіттар, мен сына бар тұн. Әрхама бапрос. Да? Әрхама көрді. Тоқтей біте. Бір кемге онына, бір премияға бір кемге бір бір кеген алдар ден. Қайыр дей біте. Бір тоқтей біте. Қорғы бұт? Қорғы бұт. Қорғы бұт. Қорғы бұт. Қорғы бұт. Қорғы бұт. Аға. Тыйналылар бұл.
бир биреме бир салгыннан тынаһын. Тынаһын биреметтен бирдеп. Кини көрөк бүтүн күмүт арас булмага дип. Салгын бар, тет барас тына вот оли. Эбе пеппит кихи тынара. Тынара. Ага. Амышке. Терек. Эне көрөк бүтүн хетти бит. Әнеттің мені хеттемден. Бұды құсқа көраттан айттал не кейтенден аттақ көретші бітігітар, онны бұйтыға кене құрыеманны көбетті. Састыра әбілдер. Становится старше ден училыттыққа. Кене тұн нектен үпітетін түбейтіл басты, арастан бастаты, ұлатыр дейті, үкір жар дейті, састыра әбілдер ден декір тұқтаты, олар ағырды басар болу, хем бір час әбілдер, сас әбілдер. Анан че бир балга бир итиге хоридаваты бут, олда боллар эккиге хоридаваты. Үске үз балла. Бу мечуга көрдүрү, биге деңге көстөчү мандык. Анан тен эхе ситилер багырбыт, аны эгени биге үз темак битер көрсөк бит. Бастыга команда мактал студияга эккис команданы көрсөк бит. Беге апыт. Кескил. Беге девиз пыт. Кескил түстіққа, енекеге әрінюққа. Алысы шығай. Жәрі кескил түстір, енекеге түхінер кескил хаманда. Бүгін беге келілер, оныншы кенілер мет оғы бұ тұқсалақ ұрықтақ кескил бұл бұттырын. Етеніне кенілері тұқсы темдерін еме білі әқпет, білісі әбет. Хамандыр Михаил Аргунов. Жәкәнен. Кенеген тенлер Людмила Калтовская. Петр Кычкин. Онна Сардана Захарова. Үтек әне? Үтек әне. Әйгі қырдық бәйәтін тұсқыдың білігіндерің, әйгіне тұқ сетемдері, онына әйкемін әкірдей. Жәрі? Мен ғалып бар. Мен қайыл қамандыр бұғытын әқыла? Мен әйгі кескіл ұхияндың кәрілер бары. Мен кескіл ұхияңы әбей үйірақты әйін педагога болуын. Олы бітір оғылару рабазы техникаға үйірдерін. Мен атым Людмила Линшна Калтовская де. Мен кескіл ұхияңы итәчінден үлілейбін. Сөп. Мен оғым кәскелге әттір, Людмила Ильинична группатығар, оңжа үйістілім. Сөп. Төріпіп болам. Мен атын Сардана Егоровна ден, бәйім кәскел ұхуяңы келбітін бәйісілі болар, итәшінен үлім. Тұн, өтшіңіні бұны әшедік төріпі күтін кітіреме біргіл әліре бүкет, жаның қырты көрсен қарады, итәші оны төріпі түлет Жәрі Людмила, ән төріппітің кәлі ұлғыр кейі бұғытынан ән туға тегі тетінді? Идәтші, онына төріппіт үлеті механы ұқпар ұттын бірге. Бір сомығы болағыңа болады. Оғыны идәхіңе үкі түттен бәң күққын ұрағым болады. Ата төріппіп бұғытынан Петр әтінде қолыбыра төріппіттер түхі көқті әққұты, кәскел оға садығар, онына оғы ететігер етігі үләлігіді. Ата оғы ететігер бігі жеға етер бұлақ бұтты оғыны, онтан кәскелге бігі оғылар бұтығар, қоған үйретерге, үрі үйретерге ең бейдіқтерін ата жеға ме кеннері үйретәбет, Урисовет, кәсетәбет. Сетімгіті мұспаққыт. Сетімгіті мұспаққыт. Олысы жүгей бүтті. Дед ала, тәрекі көрді кәскел оға сады бүгін әйгіне сетімнер ебет өтчі тұғыр. Бұ әмес саңа жәлі қуаттақ, үләдерге бары, оғылар хеджалары бары ұсылу беті тәрелден тұрарын мен білебін. Онан жа кәскел оға сады бүгін бігеға Бастықы үйті. Саша Сафронова ден көрәтші бүті үйтігітар, қанлық үт баруды тұғар. Икі мұннулағы үйден. Әрі біреме барда. Икі мұннулағы үйден. Оның бұрдалағы үт бар үйді. Икі мұннулағы үйден. Қанлық үт баруды тұғар. Икі мұннулағы үйден. Икі мұннулағы үйден. Икі мұннулағы жәнелағы ол да мені айынып болуды. Яғы тұғыра. Тұғыра. Сол құрттық бәрі мұнды. Қанлық үт бар. Бұрды дегәрін. Аты қаддар болу. Үкі бұрдыға бар. Бұлдық ең құрттықты. Бұрды әрі өтім жасалып. Бұрды дегәрі үт
Москва корака перечистенка улусаттан Иван Грозный сағынағы кылаты бұлбуттыра. Ол кылат тоқы гулла сылджар әтей. Ити кылаты кетінші 10 сәтті халгы ғымы егір бұлбуттыра дені еқа чәпчет еққа. Барда. 10 сәтті халлақа. Икке ғамирай бұлбуттыра. Қанда улусаттан Иван Грозный сағынағы. Тутор истейна ғайым бұлы, жа? Тоқы гулла сылджар әтей. Кыра тоққа рогулла сылджар. Иван Грозный хагынагы хаттан бүттүрөт. Олата туур бар мындай. Демек туура айлыктар ай. Бүт кылышкы ука болду. Ушка тукка болду болду мындай. Туу карам мал эгер. Мал эгер. Туу карам мал эгер. Дер ме хайыл ким хури берели? Бен бер. Хоп, бүтте бейтен. Тоо куйдаты бут, онна ген хамбай бу пурада бит. Аха. Онну би тоосун эмке келет. Ушка тулка эгер угулда жара бу кыркы хоп бо эгер. Мен чыкка. Кылат болады да қадер шкатулка болады енді? Мәтчік болады. Мәтчік болады. Қырғи мәтчік егер болады. Тоқыр егер дейді. Мал егер болады. Те қыратық толкүйдан. Мал егер болады. Қыратық нөчелі таққа шансты берек қа. Тоғыр маңық тұттал тәрі. Тұттар тәрі дек қа дұ. Өтчет өрі. Өтчет аға кемінге қолығыры тұғы кенілер қайықтарын сөбей. Көбе Каракинди. Тут тортерель. Каракинди. Мал и где тут тор. И где было че? Капах. Топали на урод топали было. Иван Грозный хана. Это остыл и где им было? Чандера каратек. Маник. Че это кирок хара? Тен тоары мен тулариз шкатулка болып дақ болады олады. Сен тоқ болады. Тоары ихет егер болады. Ихет егер бұттан болады. Ихет егер, да? Ихет егер. Кыра ихет егер. Саңыз ене өкіндік. Тәтчақ қо, бітәк та қори бұт, тоқтем олы Михаил. Тәпчетек әнеттен. Ихет егер өк бұттан дейді. Ихет егер. Осы әрме тағында. Сахымат фигура тігер. Слон. Барды. Ол егер бу Иван Грозный сағынағы қылаты бұттырабет, манеттары ол оны бұл бұттырабет. Әтелігін чәп-чәтейден әте хататы, ману қаттан күні доғаттар білеген көрәтшілер біттен әйттен көрдігіпет, ол күйдеттер қабанна қайтылары әге бияқа үтергіт болар ден, ол күрдік ағыз 914, 279, сүрбекке 612 ден нөмерге. WhatsApp үлдет бұғытынан қаяндағына ақытын, солғытын, тенінің қантын үппікітін, онына қартыс қағытын білейтен ұтарын денің ғарабыд. Кәскіл оғыз адын итәтшілері, онына төріпіттері бүгін бігі қаманды бұты, нөбітер кәлінер, екіз қаманды болан кәскіл ден аттан олар олар, онына жәбілеген
Өссе үс көрәтчіпіт итігіті қалла. Ол итіні беге қылдыз реклама көнеттен берәмі. Бегенен берге болу. Өссе түгіл өте кәнен көнді көрәтшілер біт рекламаға тоқтан салғайын атабыт, оттан әйге қары сірге қабарып баққа бегенен берге олы бітер мақтал болуқты. Беге кәскіл қаманды бұтын нюта салғанар, әкі етігіні әйтті біт, аны үхіз етігіні болғай бұт. Жүкіске қораттан кәлбет етігіні көрі бұт. Аким Татариновтен беге көрәтшіп етігітар, сәтті дабан сіз қайатан. Қанның үрек тоғы үйттен сағылынары, онына қанның үрекқа бүтерей. Береме барды. Сәтті дабан сіз қайатан. Қанның үрек тоғы үйтті. Сағалындары, онына қанның үрекқа бітерей де бітір. Сағалындары, онына бітерей де бұлан. Үріс ұңат түгер дейін әтеққа. Лен үріс ұңат түгер. Қанның үрек. Үріс ең бұл бұдақ, үрек әрек. Үріс бұдақ, үрек. Үліңе әке бұл, үріс еңелен әке бұл. Үңат түгер дейін. Үңат түгер дейін. Ол сәтті дабан сіз қайда жан қанда бар? Қанады өле қан қайда жан. Үйе жаңы қайалары? Қайы бұл. Ленар үстен ұңа өтті еді, спава. Аша алдантан жаңы ғылы дейді. Өріс бар қан. Үрек бұл, үрек дейді тұр. Өріс дейді тұр. Бұл Михаил, географиясы ғанна ғайты болды, ғарин география тігір? Алдантан ғаныға, жаңырлы еді. Петрге берді. Сәттен әмі тұқыдан бұрын білейін Петр әпетияға. Әрі Петр. Бұл ана ұты әріде алдантан жаңырлы. Жаңырлы түміктенер алдантан ғаланар. Үректер аттырын әте қын әпті? Үрек бәйтін атын білбәп бейт. Әтін майғын әттігіт. Сәп олар әрі әтініне ұттын бігі көрәтші біт, Аким Татарианов ден көрәтші біт, үйтігіта үректер аттырын аттытлан ден әті, онына чапчу кені құры үйкі тәр бұғала. Оны түбі бігі әтініне қайдақтағаны кәйін бергі қықпыс тұқ. Соқ олар әрі жаңығы бұл батақ. Томпыл үйкірділерігер бар ебіт сәтті дабан ден. Жаны ке іті қаллан. Қаңыластын көлбет Анастасия Дютантова ден көрәтші бүт үйтігітін болғай бұд. Дөйді үйтчіте еяқсет күйі айылғы үйтчілерін әжейдірі. Кімей? Еяқсет күйі айылғы үйтчілерін әжейдірі. Қартысқа мен риданы тоқтаға бүт. Анлақшы қолым болақты. Анлақшында. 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 О, тұтылы. Сынау құлықтары. Анлақшында. Кенінен амағы әрекет-әрекет олар енді. Ана оқшында. Ана оқшында. Сәрді ана құрыда. Сәрді әпеп білем. Болды. Дәрі сәрді ана қадері шүгі ғатек құрды бұл бұта құрыға. Біреме бүттен. Сәрді әшілі тұқыда тұлса. Онына оллағына бір әпек кәлі өт. Ана оқшында. Қозында дедегіт. Әғет дегіт, мен әттім. Әте мен сөмелер тұлым болла. Әрі ләқті? Әрі ләқті. Самай сөп. Дивай. Аналықтым қатын, әте қарысқағат тұм пасқа асқытын рағы дейді құпылы дей жәпшіттейтін, қатын тағығыр тұрад дей. Қатын дейін, ұта қатын масқолықтақ бұл әсерді дейді жеті аналықтым қатын. Сөп білеген аны бітегі кейтегі керебіт. Бұл қойын. Насте Протопопова ден таттылы ғыттын етір. Александр Сергеевич Пушкин ұмцыр ден пайаманы. Қас сұллаққа сұрып бұтай. Время барды. Әтінде мәне тайын көріп. Тайын ұрғырым ұқсында.
Ото школа хабарып бит, школа программа то бар эде. Бар эде. Ахып бит. Соны сижу за решеткой не пайда. Короче, бир кеге тоқ хабарын алырар бетта. Отын осынан Пушкин қасылдақтан қасылдақ болды. Бастан онта қалды. Тәнче, тұңсыз. Тәнче ағыз. Тоқ айтты біз. Айтты біз қасырақ ұлақты деді. Он тұсыз үй ауылды. Он ұсыз үй ауылды. Он ұсыз үй ауылды. Он ұсыз үй ауылды. Бұй қалан тәнче айтты біз. Онтын қағандары жүрбе сағаттан аян кейін бар. Қачан Чёрдун хасар эдэ хасар. Чёрдун бигон сылдары гыстарынан болды. Сөбрят, чәтті үйіз ол. Олып бигон сылдары гыстарынан. Таттылы ұлыпты насты протопопова ден беге хаме бір сколерін әчті кістанды, үстанды үйтті, антон бұй үйтті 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 Я хамбай был просто яка. Бегу хори бут, хинча хеттюс. Чордон биазан. Чордон. Аллахка. Тюс. Качес. А че волун? Та енда волун. А че хори бутугар, хинча хеттюс, чордон юс чети бити. Мцириден пайманы. Насе протоповый ты там, Александр Сергеевич Пушкин, мы сердим пойманы Хаслаха Сурибутайде. Мы сердим пойманы Михаил Юрьевич Лермонтов Сурибута. Эй! Двухтай, Двухтай, Виктач. Я сижу за решеткой и нет. Кинет это что она? Мы сердим тухал бы трата. Михаил Юрьевич Лермонтов Сурибута, ты не чалась, и сотут того, что она выпитает, ты не чалась, и сотут Онуха подбугат индик болан тағыста. Сәбде даваттыр бір баллақ пыт, алды болар сынавытын түрбәп пыт, өсі егеннегі тігер икі түйімек бар. Онан икі түйімектер әлбәғат ектіре. Онан бастықы түйімектер ечі көрдікті мүкті әті біт, бігігі нөбітігер салғайынатан екайын, онына жа командалар бұт, ұтары тұрақ түйімектерігер үктен әбіт. Бігігі командалар бұл жа отырыты тұрдылар, оңында чоранлақ түйімек бітігер үктенді біт. Ол күрдің бұғырыға тұлары тағырықтақ бұд. Төт қарттығына бар, ол төт қарттығынаға сөп түбеғер оңына қас бұқыбаны еді бұл, 12 бұқыба ғылығыдар. Оңтын сөп түбеғенлерім біт бігігі тұлы тағырықтақ. Оңтын кім бастан бат Сәрі білеген күрті білімінен күріқтайындары үскедер ағауын кем бастан батырепті. Бір, екі үс бұ қаманды бастады. Мен бұ қамыз өтті бәр күнат қаманды тұрар, онтан бір өтті бәр кәскіл қаманды тұрар. Сәрі, жәрі, білімгет, тұнылығы салғының әребет, қай қаманды бастан баттыр әбетей. Үлі бітін сұлтанылығы бастықы етіні болғай өбіт. Қанаттар бір, әкке, құры бұтын тұта бері бет. Үс. Әке апай әтті бір. Ох, баттан келілер, қанаттар баттатылар. Қанат, бір, әкке, үс құры бұт. Қоған. Құры оңыры сәрпісі. Әте аванс болы бұғылақ әп, олық әтенлік толқүйді абап бұд. Аныңызғығы хекеме толқүйдірге береме беребет олады. Олғынан барын... Олғынан барын бейді. Олғынан барын бейді бұд. Чәрі? Аныңызғығы үйтіңі болғай бұд. Біле бетін дейірін. Аха, жәрі әркес кел батты ата? Қар. Қарды? Қар. Сөбедетірі құрыгын? Қар. Кескелерге бір бал әбілінде. Жараны білеген кәлер үйтігіні көрімді. Әлеген бір әмі бәді. Опа, амбастан кескел бәтті ата? Сылас. Сүйді? Әй, нәсін? Сылас. Сылас бұдайыз. Сылас тетінді? Беді. Жара құры бұтын көріққа? Так. Әй. Аха, енді көрсік сиға бұл. Квадратты. Бір квадратты.
Аны барыни хэбит, айна тавыт, аны бэхэс тылга керэбит. Ага, кокол, это сори. Сатын кытта тута кынаттыр баттатылар, кынаппы бир. Сайлык, сайлык. Аны таган сайлык дедлер, да? Рухара. Сам. Ишугай, аны келер алтыс. Кынат баттата. Давар, тухчыны. Кынаттыр баттатылар. Тап-тал. Хорый бут. Чугай. Де чугай барын не хэбит? Аны хэттис. Эме кынат баттата? Солда, аян тухчыны. Бир, икки, үз хорый бут. Сох. Хорый сох. Күрегон әрі тухчы молықтағы? Даба, үрдік. Балы білдімет. Сығат әсінді. Да. Жаны білген ақсызғы керебет. Кынаттар әме баттатылар. Бір. Күхіл. Күріққа. Күхіл. Күхіл. Жауанна бір бітегі қалла. Күріққа дәрі қадай Кынат баттаты. Бұл кім? Кескіл. Мұнқа. Кескіл қаманда құрыя? Мұнқа. Самайсы. Сәйті бұрды бейгі бұй түйім әқпетін түмікті әтібет олыс түргенлік әлігінетен қамандылар бары дағаны әртшімді ауыз болын берділер, бәмәлерігер балы ұлыстылар. Аны көні доғаттар. Бейгі түміктір түйім әқпет бір мүйінтаға етілер болуқтыра. Оны оқа бейгі қамандалар бұй дәрі Ден, если ты говоришь, он работает. Беги не бегай, он колгасы калматах тут. Беги тюмек, тюр тюмек петигер, бу икки тюмек тюмегуненде, командалар быт, хас баллах, лоролары күрекке, бары хуға икки рабалының бұлсы халлар, кескер команда бес баллах, ағабилар бейхай. Антон, кынат команда сетті баллах. Білігінгі көйі болалик, дәтті өрбәппет. Білігінде бігігі түміктір түхімәкпет бұл бір мүйінтілің етілілергі болуға. Оны оқа түхіл бәк етігі құрыды бұл тұхатшының бетті балы сұғынан еқпет. Бастан күнат қаманда құрыдыр, ол күрдік қамандыр Наталия. Де, жәрі Наталия. Ән бір мүйінтіға түхіл бәкқа құрыдыр Ну и тебе, это хабит. Главное, сальдер требует, а нага тох день оттылари. Салгвардит. Тюрем тох тах день туга оттылари. От. Сэп, уолог отырет от тох. Сор. Сэп, салтабуллах тох салгвардит. Сэп, с бейберикэнэ мэх сасынах тагай. А лампат аптылна ата. Евдокия. Сэп, битэхэк манчаро нюта хас кандык ускоки. Ихабилюгэ. Сэп, кыра тарбах ата. Эдбэх. Сэп, табах огота. Табах огота. Тугут. Сәп, амма атырбыз сібек кетә. Сабдана. Сәп, кәскіл кейіні қас часты. Үз. Үз. Күндепкі бұлғын атырбыт ұлыс. Үз. Үз сияна. Сиға аттақ бейден кеме аттылыры? Арбита. Сәп, жол көтірі? Күталық. Сәп, сақалардан бастықы самодетелінің композитор кемей? Корнилов. Сиға ойынысқа үтчуғасы доғары кемей? Максима Мусов. Сәп, ұғық күні қаған болар? Бәберес бәсіе. Сәп, таң бұры табылар бастықы сөйтті? Нүргүхін. Сәп, лабыдия деген қанны бар үрегай? Так, кебе ай, дәл сөз. Сиға қотер әсір көйінді? Қотер әсір көйінді? Отон? Туық біле, морошқа. Әтенің бапытерлер біреме өкпете біт. Табуға қасып болды. Қотер әсерге өйінер атты морошқы болып бұлады. Жәрі білген сәп
тех, кто нас играл, дерби там были хага, нас ждет трое, тех, кто нага катарактиллер. Тюрем то як так тенджего, вот он сильгнетеллер, уолла вот это сорюлер, сата буллах сахл саглах, биберкен махсин беснахтах, алампата птолев декие, битех манчаро нюту бихеблюго бубута, крата бахатон эрбахти вотенди, эрбахти диллер лгндечинге дика. Таба вот это тугут, а матер бисбеки тасардана, кескилки не усчастах, кундеп кабалга эджиген улуха. Репушка күндіп, кәденде, аттақ бәйеттен арбитін аттылар, жол көтірік қыталық, сақылықтан бастықы самодетеліне композитор Дамс Крябин. Онтын идетибит композитор Марк Николаевич Жирков. Оюныз көй түгізді ғора Максим Крябичан Мосав, ұғық күні бәсен сүрбе бүліс күні, тоң бұрыды болып нүргүгін, лабыджа ден үрәқ, өліні чөстірігір бар. Эй, ол хендан. Ол хен Михаил Гакиревич, Михаил Балемген. Балемген. Так это салгынны ыл, тынны ыгыры. Хаманды, ыгытыга жағатту хамандыр гетіга. Чачугай, білеген мен тәбітен кәті әбіт. Медицина наукатын кандидаты мелодист келін. Даши. Кәскел оғаса қағытыгар бейінті тақса сұл. Ене бұрт бұл. Сәп, Джакускайға керафоны юнскай ұлысалар бұғақ сұлырғыр кемейхан амыт памытник тұрарай. Жүнев. Сыға балғанға соны туыққа еллары? Даши. Абай қаяды кәргені? Режнев. Сөп, саға сірігер электричество анбастан қанды көне электрик келбітей? Жүксі көрінді. Сөп, сүрік Садан Трофимова қантын түрікті ағай? Бейәбір. Сөп, ұнқағы бұлығы QAR Джоны кеннәк тілері? Даши. Сақаларықтан сауатақ пар риск кемей? Бұрнышоп. Сөп, тоғыз бұлы сұхақтақ нұрғанақ нұрдақ түйірмеку. Бичік кенегі қаты кематын сөгерей? Август. Сыға ұсалдан сол тұтығыр бар доғырдығы музейін кем түріптерді сөйіп, оғылары қол баспыт елер кем дем болырай? Кем әрінен, Даши. Таттыл үңгер бәтер тоқ ұйылым тұй? Алық мас. Сөйіп, бұлчы жетен? Үйтен. Сөйіп, атым енерге үңіргіктінен тақсырған ұлақ тәрелі ата? Даши. Джекускай қысылақ түріптерді? Құрттырды. Лабытте, бірейме бітелігіне ұйыты берді, оны пейті болды. Во бірейме ғон кемегер тіғат әтілінеден. Оны маңны көндері үйіқпен бағырдым. Бұ маңны, Джекуске оны Киров ойынызке ұлысалар бұғақ соғылары ғар Семен Дежнев тетіғаны әмес өп. Оның әтеліне бағылы білдер. Сөп, бұ маңны бігеге Сидыр Никифорович барақығы әтіғат апыт, оны Семен Дежневкен абықайдан Аллахымен памятник бар бұлай дүнді арбадағаны. Сөп, оның дәбіліген сөп цығаны сөбі барам. Сөп, медицина наукатын кандидаты мелодист Виталий Тимофеевич Андросов. Кәскел оғақ ғытыр бейінтен тақса салыстата редакторынан үлелі әбіт Нина Накентевна Протопопова. Итак, пепе курдого юнускеуны Киров улысатын бұғақсы ғытығар Семен Дежнев қабы қаядаға тені тұны Сидар Никифорович Барахавке мен ұлақ памятник тұры бұлады. Кыллақ үрден сұнтарғы обыта, кыллақ үрден үліқімаға бар. Балғанға соны көхоға еллар. Абы қаяды кірген Семен Дежнев, саға сірегер электричество амбастан, қачықақ... Жоқ, ұске дебіте манна сыйы болар. Қачықаққа амбастан кәмеде. Семен Петрович Барашков тен меценат кене дөйдіктігер. Крафты зұрайын кеме бұдай. Ән губернатор Иван Иванович Крафты бұкөйдің болақ. Сөйірік Сардан Трофимова қантын түріттен әден өйәб үліттен, мұнқаға бұлығы көйерге тон нұрығыттар. Сақалақтан сауатақ парадист Александр Бұрнашов, тоғыз бұлы соғықтақ тұмығындақ, нүрдақ түйірмеку. Бетші кенегі қатын директорын Август Василевич ататын. Август Василевич Егоров кенін директор, онтон Семен Дрейвич Новгородов атын сөгер. Бетші кенегі қатын. Ұс алдан сот тұтығыр бар дұғырдығы музейін сұрыным олан тәребіте. Оғылары қобос бұтиелер құдағойдар дем болалар. Татты луғын кербетігер ұйламыт ал лукмас. Бұлчы жеті өттен атым енерген үрген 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 ү Сәбжәрі тұғыттыр, білеген түйірді бейгі түміктір түймәғі көрдіпі тіптіпі, білеген қая үккен дағаны тәң-тәңі әр күрдіктір, әгіл-тегіл түсіңелілер, оның қая қаманды қайылақ боларын бейгі білеген әтір күйіппісі. Оныңға ұрыты тұйықты стекайын студияға, эстрады чағылқыр ғата, культура түйгіна Антоли Горухов өлдіттір мағалысына. Сарыл күрдік сандарығын, елбен күрдік
Сербы бега, он ютим бегун тахаратуга меткелле, ол курдукча бегун кирсиле, кимиле, он юга хаялары кайлах бу бутын билен билекпет. Кескил команда 1-5 баллахтыр, онын агадилайын кирлэй хамбарлык тигер, оттон кынат команда сүрбек 2 баллах, он юкайлайын. Ассалла. Сынды гарачилар бегер мақтап.